Maksiat itu akan mengajak seseorang untuk melakukan maksiat yang lain. Penawar kepada seseorang yang bermaksiat ketika mencari ilmu adalah bertaubat kepada Allah, insaf, dan menyesal, serta berazam untuk tidak melakukan maksiat tersebut. Oleh sebab demikian kita Imam Syafi'i mengatakan syaqautu ila waqi'in su'a hifdhi فأرشدني إلى ترك المعاصي وأخبرني بأن العلم نور ونور الله لا يؤتى لعاصي. Saya mengadu kepada guru saya Waqi' tentang lambatnya hafazan saya. Hafal tapi tak masuk talekat. Maka Waqi' guru Imam Syafi'i mengatakan, wahai Syafi'i, tinggalkanlah perbuatan maksiat. Dan guru saya memberitahu kepada saya bahwasanya ilmu itu cahaya dan tidak akan diberikan cahaya Allah, yaitu ilmu tersebut, kepada orang-orang yang bermaksiat. Oleh sebab yang demikian, sebagai orang insan yang kalau tergelincir dalam berbuat maksiat dalam usia yang dia sedang mencari ilmu, maka hendaklah segera bertaubat, insaf, dan memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala agar supaya tidak terkesan dengan perbuatan maksiat untuk bermaksiat kepada perbuatan maksiat yang lain. Seperti mana maksiat boleh membawa efek negatif kepada seseorang mencari katakan membawa seorang kepada kafir. Mengatakan kama ada maksiati wa fusuqi atharan ala salamati talib ilmi wa yanatihi wa amalihi rajulan wa muratan. Seperti mana maksiat dan perbuatan fasik ini membuat kesalahan terhadap keselamatan pelajar ilmu pada amanahnya
baik pelajar tadi laki-laki atau perempuan. Fakadzalika al-hal fi talabil ilmi wa talibatihi 'inda al-iltizam bi ta'atillah wa rasulih. Demikian juga akan membawa kesan bagi pelajar ilmu, baik laki-laki atau perempuan, ketika ia berbuat taat karena Allah dan juga Rasulnya, maka itu akan membawa kesan baik kalau ia iltizam pada ketaatan. Apa impact bagi mereka yang berbuat taat semasa dia mencari ilmu? Artinya, yalha alaihim al-ajru al-nurani fil ilmi wal amal, akan dinama kepada mereka berdua, mereka berdua sini pelajar, laki atau perempuan. Kalau ia menjaga dalam ilmu dan taat, maka akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berupa cahaya pada ilmunya dan juga pada amalnya. Wa yadarraju talibul ilmi ta'i'u wa al-musbiru al-munibu rabbani bikia al-baik. Dan seseorang yang mencari ilmu tadi, yang istiqamah dalam berbuat ketaatan, yang taat kepada Allah, akan diberikan oleh Allah al-Fathur Rabbani. Rabbani maksudnya dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pintu-pintu keilmuan, pintu-pintu ma'rifah. Dengan dua keadaan. Yang pertama, al-ilmul muktasab, ilmu yang dicari. Yani seorang yang dia sedang belajar ilmu, lalu istiqamah dalam berbuat ketaatan, lama-kelamaan dia akan naik darjatnya di sisi Allah untuk mendapatkan dibuka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuknya Al-Fathur Rabbani, pintu ma'rifah. Lebih dalam mengenali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Caranya adalah dengan ilmu al-muktasab, ilmu yang dicari. Wa yashtariku fihi at-ta'i'u wal-'asi min khilali ad-dirasati wal-iktisabi li dhawahiri al-ma'rifati wa qawa'idiha. Ilmu ini katanya ada ilmu yang dicari. Orang yang mencari ilmu ini ada orang yang berbuat taat, ada pula orang bermaksiat. Min khilal dirasati, semasa ia belajar, semasa ia mencari ilmu, maka ia ada yang belajar dan berbuat taat, ada pula yang belajar namun pada saat-saat ia belajar juga berbuat maksiat. Ini kadang-kadang ada terjadi. Orang yang mencari ilmu kadang-kadang bermaksiat, ada yang berbuat maksiat, ada yang berbuat taat. Wal ilmu ladunni al-mauhub. Yang kedua jenis ilmu ini ilmu ladunni, ilmu yang diberi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa huwa al-ilmu alladhi yataraqqa fihi al-muridu, yaitu ilmu yang dicapai oleh seorang murid. Yani murid di sini orang mencari ilmu. Wa talibul ilm biwasitati tatbiqatil ilmi asy-syar'i bi arkanihi al-arba'ah. Adapun ilmu ladunni, ilmu yang diberi adalah ilmu yang akan dicapai oleh seorang pelajar dengan dia praktis kepada ilmu syariat yang dipelajari olehnya pada rukun-rukunnya yang 4, yaitu ilmu Islam berupa syariat, ilmu iman berupa akidah, ilmu ihsan yaitu berupa ilmu akhlak atau tazkiyatun nafsi, dan yang keempat adalah ilmu mengetahui tentang tanda-tanda hari kiamat. Marhalatan ba'da marhalatin ba'da ukhra hatta yanal al-fath ar-rabbani al-ladunni al-musyar ilaihi, sehingga kalau dia sentiasa mencari ilmu,
dengan melaksanakan tuntutan daripada ilmu tadi, maka akan diberikan oleh Allah Al-Fathur Rabbani, dibukakan pintu ma'rifah kepada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana dalam firman Allah taala, wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Bertakwalah kamu kepada Allah, maka kamu akan diberi tambahan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan firman Allah, wa 'allamnahu min ladunna ilma, dan kami ajarkan kepadanya daripada diri kami, yaitu ilmu yang lain, artinya ilmu al-laduni. Dalam kata-katanya ini Al-Habib membahagikan ilmu kepada dua kategori ilmu. Yang pertama adalah ilmu muktasab, yakni ilmu yang dicari. Maksudnya ilmu yang boleh didapat dengan belajar. Ilmu yang boleh dicapai dengan belajar. Baik itu pergi ke madrasah, baik itu dengan bermutalaah, baik itu mendatangi para masyayikh untuk belajar, baik itu sampai pergi ke luar negara untuk belajar. Kesemua ini ilmu muktasab, ilmu yang dicari. Yang kedua namanya ilmu laduni, ilmu yang diberi. Dia tak belajar tapi diberi ilmu. Nah, dia tak mencari namun diberi oleh Allah Subhanahu wa taala ilmu. Itulah yang di dalam ayat ini dikatakan wa 'allamnahu min ladunna ilma, dan kami ajarkan kepadanya ilmu. Yani makanya ilmu ladunni, maksudnya ladun daripada Allah Subhanahu wa taala, seperti mana Allah berfirman dalam surat Al-Kahfi, dirujuk kepada Nabi Khidir, di mana mengetahui pelbagai macam ilmu yang tidak diketahui oleh Nabi Musa, yaitu dalam kisah yang kita semua sudah maklum, bagaimana Nabi Khidir boleh tahu tentang budak kecil yang dibunuh itu, dia kalau dewasa dia akan menjadi masalah kepada orang tuanya, perahu yang dinaiki oleh Nabi Khidir bersama dengan Nabi Musa dilubangi agar supaya tidak dirompak atau dirampas oleh penguasa yang zalim pada saat itu. Rumah yang dibangun oleh Nabi Khidir adalah rumahnya anak yatim yang adalah harta yang tersimpan dalam rumah itu untuk anak yatim tersebut, dan datuknya orang yang baik. Kesemua ilmu itu ada kepada Nabi Khidir, diberikan oleh Allah, diberitahukan oleh Allah kepadanya, yang tidak ada pada Nabi Musa, walaupun Nabi Musa ketika itu Nabi dan juga Rasul. Dengan demikian, ilmu ini terbagi kepada dua, ilmu yang muktasab, yang dicari, dan kedua adalah ilmu laduni. Dan untuk mendapatkan ilmu laduni, ilmu yang diberi adalah melalui ilmu yang dicari. Dalam hadis Nabi Muhammad SAW, man alima wa amila wa allama awrathahu Allahu ilma ma lam ya'lam. Barang siapa yang belajar ilmu lalu mengamalkan ilmu dan mengajarkan kepada orang lain, maka Allah akan memberikan kepadanya ilmu yang dia tak belajar. Nah, ilmu yang dia tak belajar ni namanya ilmu laduni. Macam mana dapat ilmu laduni? Belajar, beramal, dan menyampaikan ilmu kepada orang lain. Oleh sebab yang demikian, seseorang itu hendaklah tidak cukup hanya mencari ilmu sahaja. Lebih daripada itu dia kena bermuhasabah, apakah kesan daripada ilmu yang dia belajar. Berbicara tentang bagaimana pentingnya menjaga hawa nafsu daripada sifat marah, daripada sifat kedekut, daripada sifat riya, daripada sifat bangga diri, maka kita perlu lihat kesemua ini ada kepada kita atau tidak. Kita tahu bahayanya bangga diri. Adakah kita bangga diri atau tidak? Kita tahu bahaya riya. Adakah kita riya atau tidak? Kita tahu bahaya marah. Adakah kita suka marah atau tidak? Kita tahu bahaya hasad dengki. Adakah kita punya hasad dengki atau tidak? Kita tahu buruk sangka itu tak baik. Adakah kita punya sifat itu atau tidak? Demikian sebaliknya.
Kita tahu bahwasanya belajar kalau bahwasanya ikhlas itu baik. Adakah kita ikhlas atau tidak? Kita tahu kalau tawadhu qanaah itu baik. Adakah kita punya sifat tawadhu atau qanaah atau tidak? Wahakadha. Apa yang kita belajar itu yang perlu kita amalkan untuk kita mendapatkan ilmu ladunni. Al-ilmu bila amal kasyajar bila thamar. Ilmu tanpa amal umpama pokok tanpa buah. Oleh hadza tidaklah cukup seseorang itu mencari ilmu, melainkan disempurnakan dengan amal. Oleh sebab yang demikian, tidaklah lengkap kalau seseorang belajar sahaja tanpa bertambah amalnya. Man yazdada ilman walam yazdad hudan la yazdad minallahi illa bu'da. Siapa orang yang ilmunya bertambah namun amalnya tidak, hidayahnya tidak bertambah, maka dia semakin jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Ilmu laduni ini adalah anugerah yang besar diberikan oleh Allah kepada seseorang. Untuk mendapatkannya, hendaklah seseorang itu iltizam, istiqamah, beramal dengan ilmu untuk mendapat ilmu yang dia tak belajar. ولأن هذا العلم لا يتأتى بممارسة المعصية والفسوق وإنما بالطاعة والعبادة وحسن التدبر والتفكر في خلق الله وآلائه. قال الإمام الشافعي, ilmu ini, yani ilmu laduni tadi, tidak boleh didapat dengan orang bermaksiat, dengan orang berbuat fasik, dengan orang yang tidak beramal dengan ilmu. Tak boleh didapat ilmu laduni itu. Akan tetapi ilmu laduni akan didapat dengan berbuat taat, istiqamah dalam ibadah, dan bertafakkur pada ciptaan Allah Subhanahu wa taala untuk kenal kepada Allah. Berkata Imam Syafi'i, syakautu ila waqi'in su'a hifdhi fa arsyadani ila tarkil ma'asi wa a'lamani bi anna al-ilma nurun wa nurullahi la yuhda li'asi. Sebagaimana dalam bait syair yang saya sebutkan tadi, aku mengadu kepada guruku Waqi tentang hafazan aku yang lemah, maka ia beritahu kepada aku supaya aku meninggalkan maksiat. Dan Waqi memberitahu aku kalau ilmu itu cahaya, dan cahaya Allah tidak diberikan kepada orang yang bermaksiat. La ilaha illallah. Qala Imam Al-Ghazali, Imam Al-Ghazali berkata fi bidayatil hidayah, wa'alam annaka innama ta'sillaha ta'ala bijawarihika wa hiya ni'matun minallahi 'alaika. Ketahuilah bahwasanya kamu bila bermaksiat kepada Allah dengan anggota badanmu, maka sesungguhnya kamu telah menggunakan nikmat Allah itu untuk bermaksiat. Wa amanatun ladaika, dan hendaklah kamu menyadari kalau anggota badan yang kamu gunakan bermaksiat itu amanah daripada Allah, nikmat dari Allah. Macam mana engkau gunakan bermaksiat? Mata ini nikmat dan amanah. Telinga pun demikian, tangan pun demikian, namun digunakan untuk bermaksiat. Ini adalah menampakkan rasa tidak hormat kepada nikmat dan tidak syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Fasti'anatuka bi ni'matillahi ala ma'siyatin ala ma'siyatihi ghayatul kufran wa khiyanatuka fi amanatin aw da'ahu Allahu fika ghayatut tughyan. Kamu itu dalam menggunakan nikmat Allah untuk bermaksiat kepada Allah, ini adalah hakikat kufur nikmat Allah, yakni kufur nikmat. Tak bersyukur kepada Allah. Dan khianatnya kamu kepada amanah, pada anggota badan yang diberikan oleh Allah untuk kamu sebagai amanah. Kalau kamu gunakan bermaksiat, ini adalah segala pelampauan kamu terhadap Allah Subhanahu wa taala. Fa inna a'dha'aka ra'ayaka. Sesungguhnya anggota badan kamu itu adalah rakyat bagi kamu. Fanzur kaifa tar'aha, hendaklah kamu melihat bagaimana kamu menjaga rakyat kamu, yaitu anggota badan. Sabda Nabi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Setiap kamu adalah pemimpin
maka hendaklah setiap kamu adalah pemimpin atau pengembala atau penjaga, maka hendaklah dia memastikan terhadap siapa yang dipimpin dan siapa yang dijaga. La ilaha illallah. Dengan demikian kita memahami daripada kata-kata Al-Habib di sini berbicara tentang bagaimana pada ibadahnya dan juga pada sikapnya kepada anggota badannya. 3 perkara yang perlu kita ketahui dengan ilmu. Yang pertama amal, yang kedua ibadah, yang ketiga bagaimana dia menggunakan anggota badannya. Amal yang dimaksudkan di sini ilmu yang didapat itu diamalkan dengan mengajarkan atau tidak. Ketahuilah setiap larangan dan perintah Allah itu dilaksanakan atau tidak. Yang diperintah oleh Allah dibuat atau tidak. Yang dilarang oleh Allah ditinggalkan atau tidak. Ini adakah yang perlu untuk kita ketahui dalam kita mencari ilmu. Tidak hanya kita hafal Quran, kita hafal hadis, kita hafal Riyadhus Shalihin, kita hafal Arba'in Nawawi, kita hafal Nurul Iman, kita hafal Mukhtar Hadis, kita khatam Bidayatul Hidayah. Bukan itu saja. Melainkan sejauh mana kita beramal dengan ilmu yang kita sudah belajar. Menggunakan, yang ketiga yang penting dalam mencari ilmu adalah menggunakan anggota badan ini sebagai nikmat dan amanah dari Allah Subhanahu wa taala. Mata nikmat, telinga nikmat, hidung nikmat, lisan nikmat, tangan nikmat, perut nikmat, kemaluan pun juga, kaki pun juga. Lalu kita gunakan untuk apa nikmat-nikmat ini? Kesemua anggota badan ini pun amanah. Ini diamanahkan oleh Allah. Barang yang diletakkan oleh Allah sebagai amanah bagi kita. Kita gunakan untuk apa? Kalau orang tua kita letakkan amanah kepada kita, atau siapa yang kita muliakan ini meletakkan amanah, maka kita akan jaga amanah itu. Disebabkan oleh kerana pemegang amanah akan menjaga amanahnya. Dan akan dikembalikan amanah kepada Tuhan yang punya amanah dengan dengan sebaik mungkin. Kita diletakkan amanah, ini simpanlah contohnya barang. Contohnya diberi amanah untuk menjaga kereta contohnya. Keretanya tak dicuci, tak diservis tadi, ataupun kalau digunakan untuk racing pun, untuk ngerempit pun contohnya. Maknanya kita tak jaga amanah itu dengan betul. Sama juga anggota badan ini amanah dari Allah. Kalau kita gunakan untuk bermaksiat, maknanya kita tidak menjaga amanah tersebut. Kita tidak bersyukur dengan nikmat tersebut. Idza kunta fi ni'matin far'aha fa innal ma'asi tuzilu an-ni'ama. Kalau kamu sedang mendapatkan nikmat, jaga itu nikmat. Khawatir maksiat kamu terhadap nikmat akan menjadi sebab diambilnya itu nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala, waliyadu billah. Paham? Dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala memberikan nikmat kepada satu qaryah, satu negeri. Wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutmainnatan. Allah berikan perumpamaan kepada kamu qaryah yang aman, tentram dan juga tanahnya subur. Ya'tiha rizquha ragadan. Rezekinya, tanamannya itu subur. Macam-macam tanaman tumbuh dengan pelbagai macam buah-buahan. Fakafarat bi'an'umillah. Maka penduduk negeri itu kufur dengan nikmat Allah tadi. Nikmat aman dan nikmat suburnya tanah, suburnya tanaman, buah-buahan. Dia boleh makan dengan keperluan sebagai keperluan asas, tidak bersyukur dengan nikmat tersebut. Maka fa'adzaqahu Allahu libasal khaufi wal ju'i bima kanu yasna'un. Allah hukum mereka dengan pakaian takut dan pakaian lapar sebab perbuatan mereka. Yakni mereka kufur nikmat aman, Allah beri takut. Mereka kufur nikmat subur makanan yang mereka boleh makan, Allah hukum mereka dengan lapar. Apa sebabnya? Tak menjaga nikmat aman, Allah hukum dengan
perasaan takut. Tidak bersyukur dengan nikmat makanan Allah bagi mereka lapar. Diambil, jadikan tanahnya jadi gersang. Dijadikan negerinya jadi kacau bilau. Sehingga yang duduk di negeri itu ketakutan. Apa sebabnya? Penduduk negeri itu tidak bersyukur dengan nikmat Allah. Penduduk negeri itu tidak menjalankan amanah yang diberikan oleh Allah berupa nikmat keamanan dan juga berupa nikmat makanan. Oleh sebab demikian, ilmu itu kalau dijaga sebagai nikmat daripada Allah, disyukuri dengan diamalkan, maka Allah akan tambahkan ilmu. Tapi kalau ilmu itu tidak diamalkan, bahkan digunakan untuk bermaksiat, khawatir ilmu itu diambil sehingga hafazan yang kita hafal lupa semuanya. Semoga Allah lindungi kita daripada ilmu yang tidak bermanfaat, dan kita memohon agar supaya diberikan oleh Allah ilmu yang bermanfaat. Allahumma nas'aluka ilman nafi'an wa rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan wa na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha' min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyid ya munsyid. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. هو النور يهدي الحائرين ضياؤه وفي الحشر ذل المرسلين لواؤه تلقى من الغيب المجرد حكمة بها أمطرت في الخافقين سماؤه ومشهود أهل الهاق منه لطائف تخبر أن المجد وشاؤه فلله ما للعين من مشهد لا يعز على الحجاب اجتناؤه أيا نازها عني ومسكنه الهشاء أجما ملا كل النواحي نداؤه أجما تولاه هو فيك واضفي وأدي ويا هوى ويشاؤه فيا رب شرفني برؤية سيدي واجلي صدى قلبي الكثير صداؤه وبلغ علي ما يروم من اللقاء بأشرف عبد جل قصد نضاؤه عليه صلاة الله محبته الصباح وما أطرب الهادي خطب حداؤه مع الآل والأصحاب ما قال مبشرون هو النور يهدي النائرين ضياؤه. الحمد لله رب العالمين. تعلمنا رزقنا العمل بالعلم يا رب العالمين. إن الله سبحانه وتعالى يحلينا بالأخلاق الحسنة ويهدي لأحسنها فإنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت، واصرف عنا سيئها فإنه لا يصرف عنا سيئها إلا أنت يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. الله سبحانه وتعالى يبارك لنا في ختام هذا الشهر الكريم وشهر الحبيب محمد صلى الله عليه وسلم،
واجعلنا من المقتدين والمتأسين بأخلاقه والمتبعين لسنته يا أرحم الراحمين. على هذه إن شاء الله شامل آخر الدين والآخرة، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه لنا وقرابة لنا في ديننا. على القدر أنثى وذكر، رب وفقنا وفقهم لما ترتضي قولا وفعلا كرما، وارزق كل حلالا دائما. يا علماء نحظى بالخير ندفع كل شر، ربنا وصلح لنا كل الشؤون، وأقر بالرضا منك العيون، واقض عنا ربنا كل الديون. سر المنون وغفر استر أنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء. للناس شفاء، وعلى الآل الكرام الشرفاء، وعلى صحب المصابيح الغرار. اللهم اهدنا بهداك سار في رضاك، ولا تولنا وليا سواك، ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك. ظالم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا ربنا اعترفنا وأننا أسرفنا على رضا أشرفنا، فتب علينا توبة. استر لنا العورات وآمن الروات، واغفر لوالدينا ربي ومولودينا، والآل والإخوان وسائر الخلان، كل ذي محبة أو جيرة أو صحبة، والمسلمين أجمع. آمين ربي. فضلا وجودا منا، لا باكتساب منا، بالمصطفى الرسول نهضى، بالمصطفى الرسول نهضى، بكل سول بالمصطفى الرسول نهضى. صلى وسلم ربي عليه عد الحب، وآله وصحبه طش السحب، والحمد لله في البدء والتناهي، حمدا كثيرا دائما هبة النسائم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. في كل لحظة أبدا عدد خلقه زرد رشم بداية كلماته. قبل الله منكم.